O, tapat nyo, record nyo ha. Tara, 3, 2, tara, pasok. Tara, tayo inakyat ha, 7. Sige, okay lang yan, okay lang yan, okay lang yan. Dito lang, CS bit lang pre, 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready, chain. Up, sige tayo inuna pre. Okay lang yan. Wait lang. Apakarolet base, apakarolet. Babalikan natin. Apakar. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok ar. Ganti ng api. Punta natin yun. Nasa taas, umakit na pes. Tara, MH tayo bes ha. Tataran tayo mga EPS natin bes. Sabay-sabay nag-MH, hindi man lang nag-CS rebit kanina. Makro bes. Makro, ready, slow up. Atras ha, ready, combo. Tara, combo, up. Ready, 1, up. Ready, Bukit sarap. ready, slow, up. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1, up. Ready, chain, up. O, atras na maki. Wala, tignan mo si Kitty, ginagawa ni Kitty, parang tanga oh. Nakatayo lang sa gitna. Apakar tayo, bes. Apakar. Tara, 3, 2, tara, pasok. Pasok. Okay, dito lang ha. Paiwan lang. Walang gagalaw ha. MH lang, CS rebit lang pre. 4, 3, 2, walang kakalas. Macro, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, macro. Ito, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Sige, nakapindot sila, bes. O, tara, bitaw tayo. Sige, konti manipis yung MP sa taas, bes. Tara, bitaw tayo. Apak tayo, ar. Apak mid, boy. Apak mid. Tara, pasok. Pasok mid. Ano. Wala. Nag-live ako sa DC para may manood. Para may Makro, angat tayo, bes ha. Angat tayo. Takapindot tayo ha. Ito, ready, chain. Up. Angat. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Tara, bitaw tayo, pre. Bitaw tayo. Oh, sino wala? DC ka, ano? Si DC. Sige, apakar. 3, 2, 1, pasok. Okay, dito lang. Bobs lang. Habol tayo dun, ha. 3, 2, 1, tara, macro. Pahabol na lang, rebit, bes, ha. Rebit nga, Nix. Patabi mo ako. Yan. Okay. Tara, macro, baba. Baba, computer. Ready, chain up. Ready, slow. Slow, up. Ready. Angat. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Macro, ready, chain up. Sa OT, ready, slow. Up. Ready, combo. Macro lang. Dito lang. Ready, chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up yung klada. Ready, 1. Up. Ready, combo. Dito lang, dyan lang. Pwede reso, bes ha. Pwede resoan, namatay ako eh. Okay, dito lang sa OT side lang. Sige, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Putang ina, sa gitna. Macro. Hanap. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up, tabi kay bes. Ready, combo. Up. Wala na, bitaw na. Nandiyan ang Boy, kapalas yan. Boy, si Sorry. Nakibis. Sorry. Kaso wala ka eh. Hindi. Sali ako dyan, sali. Hindi nakita, gagi. Nanggigil ako eh. Apakar. Game. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. Sige. Dito lang ha. Pops lang, si S3 bit lang, boy. Huwag kayong mataranta. Tara, 3, 2, 1, tara, MS, tara, galaw. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up.
Putang ina na. Ready, combo. Up. Ready, slow. Up. Tong ina, nakalibang kami. Nakapalo. Ready, isa pa, ready. Chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Slow. Up. Makro. Pa-image ako, bes. Pa-image ako kung meron. Tara, makro. Makro. Image lang, bes. Tara, kiloti tayo, bes. Baba tayo. Kiloti tayo. Makro lang muna. Makro lang muna, kikiloti lang yan. Tara, 3, 2, 1, tara, tagos tayo, oti. Wala. Ito, slow, up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up, makro. Para tayo, baba tayo, apa kayo, namatay, Up, baba tayo. Pasok kayo, Pasok kayo, boy. Gapang kayo all way, bes. Gapang kayo all way. Stige sa likod, Gapang kayo all way. Sige lang, nandyan yung chaos eh. Chain up. Ready, macro, slow up. Index ko. Ready, macro, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Ready, chain. Up. G. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Wala na maki. Sige, kumombo ka na lang dyan. Kumakombo ka. Verifying, OT, Arsenal. Apakel. Apakel. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok, El. Ako image. Pasok, El. Tara. 3, 2, 1, tara, angat tayo. Makro. Dikit. Tara, baba tayo. Low plat tayo dan, boy. Low plat. Kiloti tayo. Combo lang po. Angat. Sige lang, angat. Kiloti tayo, pre. Tara, kiloti tayo. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Tapa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Okay lang yun, base. Kiloti tayo. Sayang, slow sana lang dun. Tangina, nakakombo sana tayo sa chaos. Nagtago kami ni Dad sa ano eh. Sa kanila eh. Para di kami Ako sa mabili eh. akin. OT, ako pare sa OT. Bakar. Tago kami sa OT. 3, 2, 1, tara, pasok. Combo talaga yun. Kasi papabuhay. Sige, dito lang. Tara, bababa tayo. NS isa. Tara, 3, 2. Makro lang. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Tangina, sa sobrang dami natin ng FS boy, yung MH nagkakasabay-sabay. Nawawala pa tayo ng MH, miss. Talaga? Sino yung kumain? Abak mid. Salita kayo, best pag ano. Si baby kasi hindi nakapagsalita eh. Apak mid, 3, 2, 1, tara, pasok mid. OT Arsenal, Tara, kiloti tayo, best. 53. Kiloti. MH siya, tara, 3, 2, 1, tara, computer. Ready. Makro. Yan yung deck. Iwanan nyo. Makakatagos tayo dyan, base. Makro. Angat tayo. Angat. Wala na. Makro. Ito, ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Chain. Up. Wala na. Patay na pala tayo. Yan, naulot tayo. Sige lang. Sige. Rapakar. Top 2, 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. Gago, balagbag tayo dito eh. Dito lang ha, walang gagalaw. Si S-Rebit lang, pre. Si S-Rebit lang. 3, 2, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, makro. Galaw na. Arto. Ready, chain. Ready, slow, up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Wala na yan kay Pabling, baba. Low plat. Tara, tagos natin, boy. Low plat, tara, tagos. Ready, slow, up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Huwag ka dyan dumaan dyan. Tangina mo, dami niyan. Gilid lang. Dito sa gilid sa taas. Ang kapal. Sige. Magpapagdo kahit dyan. Buo pala yun, gago. Buo pala nakangat. Tara, bakar. Buo pala nakangat yun, Liz. Okay, 3, 2, tara, pasok. Pasok. Tangina, nahirapan sa atin, no? Pinapatawan tayo sa BA. Tara, 3, 2, tara, galaw. Galaw. Dito lang, ha. Easy tayo, best. Dito lang. Easy tayo. OT, OT. Easy. Tara, kiloti natin. Angat tayo, pre, ha.
Tagos tayo OT, macro, R3 tayo, R3, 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 R3. Tagos tayo OT, pre, ha? Dito mo muna slow. Tara, macro. Wala, bagyo tayo dito. Angat, tagos OT, ready combo. Up, ready, run. Up, ready, chain. Up, ready, slow. Up, ready, combo. Up, ready, run. Up, ready. Ang ina mo, naiwa ko. Bakit, sayang. Naiwa ko, bis. Hindi ko maising sa'yo. Ako nabiit, di makatagos eh. Kung sumunod ako sa inyo, pati rin kayo. Ay, hintayin si Maki. Apak mid, bis. Apak mid. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, dito lang. Si S-Rebit lang. Hindi na. Tara, macro. Miss na, baba. Macro. Computer tayo. Dali. Lopla tayo, bis. Lopla tayo. Aray ko, nababasag pa sila ng ano. Kill. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Angat, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Tapa, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Wala, bumigay si Dadlis. Boy! Bumigay. Mahina tuhod, sis. May natuod. Nabitaw dun, yawa. Wala ko napatay. Mahina tuhod, sis. Punta kay mga kilata. Apang mid. Apakar. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Sige lang, nakakat sila, bis. Nakakat sila. Okay, Babs lang, si S-Rebit lang, bis. Yun lang importante, hindi 40. Tara, 3, 2, tara, galaw. Macro. Tong, ina mo, ready, chain. Up. Macro, loplat. Ito, ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Angat sa ba, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Sa pa, combo. Up. Ready. 1. Up. Ciao. Ina mo, hindi nakatalon si Dad. Sayang. Careful. Gago, basag. Hindi Ubus sa eh. inyo. Hindi na lang sana yung abang nyo eh. Sana yung habol ko. Naka-cancel din, buisit. Apakil. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok, tago lang ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, walang mag-LS ha. 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, change. Up, ready, slow. Up, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, slow. Up, ready, change. Up, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, slow. Up, tang ina mo, ubus sa atin lahat, pre. Top 1, top 2. Damage kayo ah. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Ang na pala tatagos yun. Pagkalawan. Okay, dito lang. Paiwan tayo. Habol yan. Huwag kayo, magtago kayo, pre. Dito lang. 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, putang ina mo, pumasok ka agad. Takot na baba mo na. Hindi, okay lang, para madili, bes. Para madili lang din. Tangin na mo. Paano yung madidili? Dapat nga takbo natin eh. Apakar. Likod, ano ka ba? Para Sa sa ano, kala ko kasi habol eh. Ganun, Tara, 3, 2, tara, magdilig, pasok. Ito ako ah. Okay, dito kami, CS Rebit. Tara, 3. Patayin. Tara, angat tayo. Macro lang. File tayo. Ito, chain. Up, ready, slow. Up, Tanga ka ba? ready. Angat. Ready, 1. Up, kay 04 ha. Ready, chain. Computer dyan. Slow. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Gigilid lang. Ready, slow. Up. Isa pa, ready, combo. Up. Wala na. Pwesto mo dyan, Jer. Pag view dyan, gago. Hindi, gago, pumasok nyo sa akin. Nakukuha mo nga eh. Buhay pa yung outing niya.
Patay, OT nila. Patay, boy ba? Buhay. Apak mid. Apak mid. Tara, 3, tara, pasok. Pasok. Portal side tayo, boy. Walang gagalaw. Makro ko. Dito ako mag-box, boy. Sa makro ko. Sino ba yun? Sa makro ko. Pumasok ka agad eh. Sige, gagalaw naman kagad yan. Makro ko. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. File 1 tayo. File 1. L1. Tong, ina na, diba? Pasok mid tayo. Tara, kakatin natin. Damage tayo, bes, ah. Tara, 3, 2, tara, Arto tayo manggagaling, bes, ah. Arto tayo mangarang, ah. Makro. Nauna sila, bes. Kasi Arsenal. Arto. Wala pa, nasa labas pa. Ito, ready, slow. Up. Huwag niyo- Ready, chain. Takbo Up. mo, boy. Ready, combo. Up. Ready, 1. Ready. Makro. L2 tayo. Kitty, sumabay ka. Wala si L2. Ready, slow. Chain. Up. Makro, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready. Pasok ka dada. Ela, ready, slow. Up. Ready. Makro. Tawa ko ah. Takbo tayo dyan. Sige. Tara, baba tayo. Babalikan naman natin. Tara, balik. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ayun na sila. Ready, chain. Up. Ready, slow. Wala na, bumaba yun. Wave yan. Tilang. Mid ako. Sige. Apak tayo mid. Pag di kaya, ilabas Cool down ako, cool down. Apak mid. Sige. Hindi pasok nila. Huwag yun na yapak. Tara, pasok mid. Tara, kailangan natin makasabay sa taas. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Ito. L. Tara, L, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Sarap nun, Nick. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Makro lang. Computer. Eto, ready. Makro. Bakal ka na, boy. Makro. Ang daming kalaban eh. Nauubos eh. Likod. Slow. Up. Ready, chain. Up. Madami. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Bago hindi pumasok. Ready. Sayang. Combo. Up. Ready, 1. Up. Sarap. Ready, chain. Up. Ino yun po. Combo ni Kitty, DOD mo, no? Sa'yo na pupunta. Abak mid. Nakaan sila eh. Basic na yung start ko na yun. Abak mid. 3, 2, 1, tara, pasok mid. Ino mo, naiinis na sila sa atin, pero pinapasundan tayo sa FS. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. Hirap ba kayo, boy? Makro lang, ha? Arto tayo, Arto. Baba tayo, bes. Baba tayo. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Wow, Jer. Ready. galing mo. 1. Up. Taglibang ka, bes. Sorry, akin. Akin. Mali. Apakar, dali. Apakar, 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, dito lang. Alam mo na magalaw. Tara, 3, 2, 1, tara, baba tayo, bes. Baba tayo. Wala naman. Ready. Baba tayo. Ito, slow up. Ready, chain. Up. Likod. Nimrod. Likod. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Jer. Ready, combo. Up. Gusto niya Ready, gago. 1. Up. Ready, slow. Up. Ready, Ganda lang. chain. Up. Pwede natin nga. Ready, combo. Up. Tang ina mo, inaabot ako, maki. Hina mo yun. Inabot ako. Hindi nakabigay kasi ako, bis, kaya nag-aalangan ako makyat. Apak mid. 3, 2, 1, tara, pasok. Dito lang, ha. Okay, dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw, boy. Galaw. Kaliwa. L tayo. Ready, slow. Up.
ready, chain, chain, up, ready, combo, up, ready, 1, up, makro, galaw na, wag, iwan na, tara, angat tayo, MF boy, meron doon sa MF eh. LS boy. Makro, tara, LS tayo. Slow ah. Tara, ready, slow. Ay, wag, yan yung sa reverse. Macro. Lop la tayo, kaya nila yan, ready, slow. Up. Resero. Macro, die na yan. Wag nyo galawin, wag, baby, wag mo kulitin. Macro lang, tara, dito lang ha, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ang ina ako na lang pala, gago. Dalawang Ay, wave. hindi namatay si Ricky, pre. Si Ricky naka 147 sa inyo, pumasok eh. Apak mid. 3, 2, 1, tara pasok. LS lang boy, LS lang. Makro. Nagbibigay tayo dyan eh. Ang laki niyan. Huwag ka dyan susunod. Makro, ito, ready, chain. Up. Na, makro ko, dito tayo mag-box boy, wala pa tayo easy. Dito tayo mag-box, wala pa tayo easy. Sige, dito lang. Tara, lap na tayo, pre. Ito sa MPO, kato, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Okay lang. Naabot pa sila. Rambulan yun sila. Pakila. Pakila. 3, 2, 1, tara pasok. Okay, dito lang ha. Dito lang. Wala kayo CC. Okay, dito lang. Babs na kayo. 3, 2, ready, combo. Up. Kasi nga, ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Gago, konti lang yan. Ready, isa pa. Combo. Up. Ready, 1. Up. Okay na ako na lang. Tara, ready, chain. Up. Ready. Combo. Ay, namatay ka na. Teka na ako. Nakliban ako. Makazi. Apak. Apak lang ha. Apak. Pasok. Tara, arto tayo. Miss tayo. 3, 2, tara, arto tayo. Arto, baba tayo loplat boy ah. Chain up. Huwag mo sama dyan boy. Loplat. Mamamatay ka dyan. Di ka tatanggal. Loplat. Sige, papaiwan tayo loplat boy. Papaiwan tayo loplat. Umabol yan eh. Sige, papaiwan tayo loplat. Iliran nyo Okay, dito. kaliwat kanan tayo pre. Kaliwat kanan. Okay, kaliwat kanan. Bayin nyo tong sera. Ready, chain up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Putang ina mo. Tapang, wala na Maki. Ikaw na lang Maki. Angat. Tang ina kaming ginaasa doon pre. Tara. Spin na. Huwag mo na kayo buffs yan. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok tayo. Sige, baba tayo pre ha. Baba tayo. 3, 2, tara, baba tayo. Baba tayo. Baba. Dito lang. Ready, chain up. Ready, combo. Up. Ready. Dito lang. Ready, slow up. Yung chill pa pala, boy po. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Ready, combo up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Tang ina. Classic sila bis eh. Flying Reapers ha. Pwede rin ang limon. Apak. Apakaila. Ito tayo sa Nimrod test. Apakaila. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok L. Tara, 3, 2, 1, tara, ball. Ready, chain. Up. Tanginang image. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up.
Ready. Chain. Makro. Ready, slow. Ito yung slow. Slow, up. Dami ni low. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Sorry pala yung boss, M. Putang ina. Apakel. May miss siya ba yung FS natin, bes? Meron. 3, 2, 1, tara pasok. 8, 7, 6, Ikaw nyo na. 5, 4. Pitik nyo na, meron pala. Tapos hindi naman pinipitik. Wala, puro kami BA, gago. Makro, ready, slow. Yun. Up. Up pala eh. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Takbo, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Sige. Tara, bitaw. Pag may up yung MH yung best, wag na kayo mag-buff. Yung cooldown yung MH yung magbabuffs, kayo mag-MH. Apak L boy, apak L. Ang dami tayong FS eh. Apak L, 3, 2, 1, tara pasok L. Dami tayong FS oh. Okay, dito lang. Wala mo nang gagalaw pre, wala nang nag-MH. 3, 2, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, low. Up. Walang. At FS. Sino ba up MH? Macron yung abis. Para ano? Oh, up MH mo baby. MH lang bibitaw mo. Wala nang iba. Yung cooldown yung MH yung magbabuffs. Tara 3, 2, tara pasok L. Nachuchok tayo. Ganda-ganda ng run natin eh. Ito na rin natin. Nachuchok tayo. Pag up yung MH nyo, MH na lang bibitaw nyo base. Yung kabilang FS yung magbabuffs. Para hindi kayo magpahirapan sa sarili nyo. Makro boy. Mga tayo. Ito, chain up. Ready. Ito, burat. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Nakayo na lahat yan. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Wala na, Maki. Dalawa pala kayo. Isa pa, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Daanan lang. Sige pa, buhay ka, mabuhay ka. Tara. Wala, sige. Command nyo. Up. Ay! BA ka ba? Wala! Tangin na kasi yung mga akin. Hindi kasi abot ng slow yan eh. Kaya tumagos sa Wala gitna. tayong BL eh. Nakabuhay ko lang kanina, reso yun eh. Tara. Bitaw. Pakara. Pipindot yata sila, bis. Pakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. Babasag nga sila sa numero. This rebit, bis. 3, 2, 1, tara, galaw. Galaw. Macro, low na tayo, bis. Ay, wala. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. STG, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Dami ha. Long in. Gago, meron na pala dyan. Yung STG na pansin ko, bis. Tagdan. Wala na. Patay kayo. Patay kami. Comboin ko. Joke lang. Combo ka lang dyan. Sino pa yung mate na ninyo? Ano, bis? Oo. Pakara. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, dito lang ha. Yaman sila dyan. Dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Ah! Ready, low. Up. Ready, combo. Macro. Mahabol lang. Macro, baba tayo, bes. Baba tayo. Nakarap yan, nakabihin na tayo. Nandiyan Arsenal. Bauna ako. Walang BA. Tara. Wala. Ito, sa likod, ready, slow up. Dito. Ready, chain. Up.
kayo din. Ready. Makro. Baka sila Mugi at saka ano. Makro. Sige lang, makro lang. Galaw muna tayo, bis. Nakabi tayo. Wala tayong FS dito. Tara, SP mo na. Hindi, taglit. Sige, tara, SP tayo. Wala tayong FS dito. SP na. Apakar. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Tara, 3, 2, 1, Arto. Tara, low plat tayo, bis. Low plat. Ito. Let's slow, up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ito pa, ready, slow. Up. Talikod na, ready, combo. Up. Kung naisip ko Ready, yun. 1. Up. Sayang, wala nang. Sayang. Wala nang kasing si Maki. Wala nang kasing si Maki. Tangay na. Pag ina mo, balagbag, pre. Tang ina mo, 100 ka na ka, 30 minutes. Apak mid boy. Kaya ayoko mag-PW. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok, 8, Lang bulat, ready. 7, 6, 5, 4, Wala bang grenade? 3. Oh, 2, ready, slow. Up, sa harap pa, ready. Chain. Up, pwede ka marap na. Ready. makro, harap likod, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Makro, baba. Pasok kayo mid. Ano nyo? Puro kayo tanga. Pasok kayo mid. Tara, 3. Emits tayo, sa 3. Baba tayo. Go pa sila doon. Ano? Sumigaw. Tumigaw ba? Tara. Low plat. Ready, slow. Angat slow. Kanang. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Ako. Up. Ayaw tumalos. Ready. Tangina mo. Hindi makatago si mga idol ko ah. Tangina lang. Nakami ako miss eh. Iingani, kaya gate. Gidli nga lang kami. Abakar. 3, 2, tara, pasok, Ar. Image kayo. Pasok, Ar. 8, 7, 6, 5, 4, makro. 3, 2, ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Oh, Ready, 1. Up. Sinalansa na tayo nun, boy. Wala na? Wala kasi. Sige. Apak mid. Mahala si Jer katabi pre. Putang ina, lagi ako namamatay. Apakar. Tangina, matay na yung kumati. Wait lang, sabay muna natin. SP muna kayo, bes. SP muna kayo. Oh, gate tayo. SP muna. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Tara, baba tayo. Hindi Hindi mo, kasi tupak, ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Ready. 1. Up. May Ready. Slow. Ay, ready, chain. Ito, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Tutukan Up. ko, putang ina. Ha? Miss natutukan mo? buhay lang din nun. Nabukasan nga natin yung kalaban nila para hindi makaakyat eh. Iyak si Tupac ang puta. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Wagad! Okay, MH, 3, 2, 1, tara, takbo. Wala tayo.
Takbo muna. Tama na. Ito. R3. Tara. Patibit. R3. Tangin, step sa akin. Ito. Dito lang. Ito, likod. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Wala binabago. One. Kala ko binabago. Up. Hindi. Nasa umakyat kami, pre. Wala akong ulit. Bita. Apakara. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. 8. 7. 6. Baba tayo, bes, ha. 3, 2, 1, baba tayo. Macro, laser, ready. Slow. Up. Sayang, wala tayong BL. Tara, macro. Loop na tayo, boy. Ready, chain. Wag na, boy. Pas tayo, loop na tayo. Abang tayo, boy. Angat, ready, chain. Up. Macro. Dito lang. Macro lang. Kasi mga FPS boy. Ano yung bis natin? Ewan ko, naligaw. Yan na. Ito lang, ha. Dara pa mo city. Wala ba city? Ilas taso? Pwedeng Angat, ready, slow, up. Tira, balik lang, ha. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready. 1. light po. Ali. Ton. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. PMH, bababa tayo, bis, ha. Baba tayo. Makara, laser. Tangin, nawakan sila, bis. Makara. Angat, ready, slow. Wag. Chain up. Ito. Ready. Makara. Yaman na. Makara, ready, chain up. Makara, ready, slow. Up. Taburat, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Ready, Sayang chain. boy. Tinakip Up. mo muna. Hindi, tangin na, babanatan tayo nun, boy. Hindi na tayo makakapos. Makabelo tayo. Gago. Gago, walang FPS kasi sa unahan, eh. Apakar. Walang FPS yun sa unahan, yung burat. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Hindi ba nasisiti sila? Tara, 3, 2, 1, tara, maka. Ito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Tara, angat na tayo. Nakapindot sila. Low plat tayo. Gentro yan. Low plat. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Makro lang. Baba lang. Dito lang. Kaya na nila sa taas. Tungin na namatay pa yung OT. Ito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Angat kayo. Ready, combo. Up. Nakakatatago siya. Wala na si Kitty Bis. Patay na sa buka. Kasi alam BL. Tangin na ni Bubok. Apakar. Sabay na. 3, 2, na pasok. Pasok. Okay, bababa tayo, pre, ha. 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Wala na, Maki. Ikaw na lang. Iwan tayo ata doon. Rapak tayo. Wait lang natin si baby, namatay dito sa labas, eh. Apakar, tara, 3, 2, 1, tara, pasok. 7, 6. Tingin kayo sa akin, ha. Tingin kayo sa macro, ha. 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up,
Ready. Slow. Up. Tagal ko dito. Ito po. Okay, mates. SP na. Apak. Harap. Apakail. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. Okay, paiwan tayo dito, boy. Bago, baba tayo. Baba na. Hindi pa tayo ito, ball. Laser. Chain. Wag napansinin. Mabibigay lang kayo yan. Doplat, ready, slow. Up. Ready. Chain. Angat, chain, up. Ready. Angat, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Sayang. Nasigaw mo lang. Sa risky, no? Apak mid. Apak mid. Tara, wala naman na tumabol eh. 3, 2, tara, pasok. 8. Kaya to. Kaya naman natin ito palagan eh. 4, 3, 2. Dikitan nyo, pre. 3, 2, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Okay lang, patay naman sila eh. Saan ka namatay? Apak tayo ngayon. Lapak tayo. Halata. Apak tayo. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Nalilate si baby. Nalilate. Tara, 3, 2, 1, tara, banti tayo, boy. L2. Loplat tayo, pre. Loplat tayo. Tara, loplat tayo. Ito, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Baba, angat, ready, slow. Chain, up. Ready, combo. Up. Bobo nyo. Ready, 1. Makaram. Pinatay ka? Balik. Dad, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Wala na. Pinatay ka na, Reapers? Ay, hindi talaga makakausap ng ano yun, 90 kalakuan dito, Mira yun. Apak mid. 3, 2, 1, tara, pasok mid. Pag crossfire, pwede naman sila patayin, eh. Wala, paiwan tayo, habol yung ano yan, 3, 2, macro, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready, chain, up, ready, slow, up, ready, combo, up, tara, dad, ready, 1, up, ready, chain, up, Talos muna. siya pa, ready, combo, up, tara, dad, dito. Alon. Oo, yan. Di ako nakatalon, please, sorry. Maaga ko dun. Labas. Inantay ko sa'yo. Apakail. Kaya wala. Tawag mamaya. Apakail. 3, 2, 1, tara, pasakail. Kadiagdan, ha? Ito lang. Okay, L2 tayo ha. L2 tayo. L2, ready, chain. Up. Wag na. L3 na. Malapit na ako matapos. Wait lang. L3 na. Angat, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Macro, low flat. Ready, chain. Up. Ito, macro lang, ready, combo. Macro lang. Ito, kaliwa, ready, combo. Up. Tagas, boy. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Oh, sige na. Patay mo na. Mamaya na lang. Apak, L. Apak lang ah. Apak mid. 3, 2, 1, tara, pasok. Taguan nyo. Gitna lang, compress sa gitna. 6, 5, 4. Libang tayo dito. Makara, tara, baba na tayo. Tara, ready, change. Up. Angat, ready, slow. Up. Ready. Tabak, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Tayo.
Nakliban ako kay Kitty. Tangina. Dami sanang pagkain, no? Sayang. Sila, boy. Apakel. Apakel. 3, 2, 1. Tara, pasok. Okay, dito lang. Tatakbo tayo L2 ah. Takbo na tayo L2 boy. Takbo na muna L2. Ito, chain. Up. L3. Spicy. L3 na. Dito lang. Tara, 3, 2, 1. Tarangat. Ready, slow. Wala. Clear dito. Dito lang. Sarap. Putang ina. Ano, great sila dun oh. Gaway slagar! Tama tayo! Tara, baba tayo. So, go. Atras niya. Okay, dito lang. Pindutin nyo na, Reapers! Bago, pindut. Sayang 1 second. Dakro ko nga, bes. Dito nga. Kung sino unang mana, Ang kalat nila. oo. Check na, sino na napapasok. Okay, dito lang, bes. Sino kaya? Hindi. Mirador lang to. Sa gitna ata to. Tayo ah. Mga karaw manggagaling ng ito. Hindi ako ni Min eh. Akro, ito, tara baba, ready, slow. Up, go. Wag, balik, likod boy, balik likod. Tara, 3, 2, 1, ready, chain. Up, ready, slow. Up, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, slow. Ito, makro. Meron pa, balik. Wala na, 1. Apak. Ganun ng L3. Bagong naluwa na eh. Wait lang, apak mid tayo best. Apak lang muna. Apak L. Apak L. 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 6, 5, 4. Tara, dikitan nyo na yung ano ba? 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, ready, slow. Up, yung chill oh. Atras lang muna. Baba tayo pre ha. Babalikan natin ha. Hawak slow, ready. Slow, up. Ready. Combo. Up. Bubog talaga, ano? Naka-BA kasi ako, bis. Inaabot pa rin ako ng Tai Chi. Inatras ko na nga eh. Nakatutok eh. Mali ako ng akyat eh. Apak L. Apakel, 3, 2, 1, tara pasok. 8, 7. Tara, baba tayo boy, baba tayo, MSC sa boy. Tara, 3, 2, tara, baba tayo. Piloti tayo, pre. Ready. Tama ako, dito. Chain, up, kay Deko. Ready. Makro. Patay na yung base. Ito, ready, slow up. Makro. Sige, tara, tagus natin, pre. Tara, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Tara, tagus tayo dad. Tara, isa pa, ready. Tara, tago tayo, ready, combo. Up. Ready. Ina mo, sayang, nakatago na sana tayo, miss. Sa kabila ka dumaan. Napatay natin Oti. Nakatago na sana tayo. Sorry. Di ba naman mag-hit yun pag sa gitna ka? Apak lang tayo. Apak lang. Apakel. Apak lang muna. Natataranta si baby. Pumapasok ka agad. Wala pa sinasabi. Apak lang. Dali. 3, 2, 1, pasok. Okay, dito lang. Tara, 3, 2, 1. Tara, angat tayo. Ito ba? Angat mo na. Nasa taas yung burat boy. Angat, L3. L3. Yaman yan. Angat tayo. Likod computer yan, boy. Ito, ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Ina mo, sayang.
Nakalahati lang, boy. Pangit ang nani ko dun. Bagyo. Abak L. Tara natin ulit natin. Abak L. 3, 2, 1, tara pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready, chain, up, Reso? ready, low, up, ready, combo, up, ready, 1, up, Kaya pa dyan, ready, chain, up, ready, combo, Wait nyo, combo, boy. Ayaw up, ko reso eh. Sayang i-cool down. ready, Mag-cool. 1, ready, dito lang. Tara, What the Mogi. boy? pasok ka. Tara, MH nyo na lang, boy, MH nyo na. Naka-preso ka daw, bis. MH nyo, angat tayo, boy, MH nyo, makro, boy, MH mo na dito, bis. Hello, isa isang EPS natin. Pataran tagar. Sama din yun. Natataranta kayo, hindi naman titira, love na tayo, bis. Love na tayo, baby. Oh, Ito, ready, slow, up. Angat, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready. Sayang, bis. sayang ka. Jet, track the one up. Sayang. Tong, ino pagka... Wala yung tulog na tini. Apak. Apak. Good trip na yun, no? Apak, 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, dito lang. Yung deck, boy, patay natin. Kaya mo yan. BB, eh, yan na yan. Ano, may iba? Ano ba yan? May iba? Ito, ready, chain. Chain. Up. Okay. Mga tayo, pre. Ito, ready, slow. Slow, sa gitna, slow, up. Kaya risky, oh. Ready, combo. Up. Oh, tangina mo, pumasok. Yan ang BB, eh. Putang ina. Tangin na, kapinhayaan mo. Wala rin tayo magagawa dun, boy. Image tayo. Dito up. Apakar. Gawa. Apakar. 3, 2, 1, pasok. Tara, takbo, Arto. Makro lang. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Makro lang. Ang ina mo, kinanser ni Antot si STD. Hindi alam ni Maro gagawin ng puta. Talangtado. Alam to, ready, slow. Wag, refresh yan. Dito lang tayo. Salubungan natin. Gago, bababain tayo dyan. Sabit nga sa kill yan. Makikliban lang tayo ng ano. Eh, Na reverse. kung saan papasok. Sar. Nakakabawas din sila, pre. Pag nakakarating sila. Sar. Tara, babatayar. 3, 2, 1, tara, baba. Tangina ito. Lumot pa yata ng back to baby. Ito, slow up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Atras. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Tangina, sayang talaga. Pag may nauuna, murat lang nauubos na yung skill natin. Hindi rin yata abot ng ano natin, no? Low natin, no? Pag dalawa lang pumatong. Wala ito tayong BL. Na-cancel slow natin yung last yung huli. Na-cancel ka. Nakabito. Apak, wait lang, nag-loading. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7. Sige, taguan nyo lang, di naman marumambi yung kasama niyan eh. Sige, dito lang, tayo lang kayo, pre. Huwag kayong gumalaw. 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, ready, low. Up, sayang. Sana? Pumasok sa'yo, no? Wala rin akong BA nun eh. Kaso nag-iwalay talaga tayo eh. At huwag kayo gumalaw, boy. Apak L. 3, 2, 1, tara, pasok. Tingin kayo sa macro ko, pre, ha. Sa macro ko lang tingin, ha. Doon lang gagalaw, ha. Macro ko, base. Tara, 3,
2, makro ko, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready, chain, up, ready, slow, up. Sayang. Dumikit si Moss sa atin, hanip. 4 minutes. Apak. Apakara. Tang ina mo, naglalag po. Lag, server. Lag ako. Stop dance. Lag din ako, bes, sa server. Server. Sim kami ng kill ni Maki, oh. Ay, hindi lang. Say kayo ng kill. Dami nga nating kill, gago. 100 plus din ako eh. Pakara. 3, 2, 1, tara, pasok. Angat kagad tayo, Arto, ah. Angat kagad, Arto, bes, ah. Ay, bes, agad, bes. Tara, 3, tara, galaw. Okay, R3 tayo, bes. R3 tayo. Easy zero muna. Macro, ito, ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Ready. Combo. Up. Ayoko nga, doon makikliban kayo dyan. Ayoko na nga dyan, potang Hindi ba ina. tayo dyan, pre? Ano ka ba naman? Dito lang. Tara, namatay ka. Tara, spin. Tara, hanap ka kill. Huwag niya. Apak mid. Apak lang, ah. 3, 2, 1, tara, pasok. Oo, dinis. Dito lang. Tang ina mo, lumabas. Oo. 3, 2, 1, tara, makro. Wala, nasa labas lang, bis. Makro. Nasa labas pa nga lang, makro. Kaming kalaban eh, hindi ako makalingon. Tara, L. Ayun. Ay, may chaos na lubong boy, dalawa yan. Makro. Ito lang galing. So, ready, chain. Ayan na. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Namatay ka yan. Taba, ready, Mateo. combo. Wait pa naman. Spin ako. Tara, apak R tayo. Apak R tayo. 3, 2, 1, tara, pasok R. Okay, mag-easy lang ako. Tara, 3, 2, 1, tara, nakapindot sila. Kaso wala na rin yun. Kill na lang tayo. Kill lang. Ba tayo, boy? Pa, L. Ito, chain. Up. Low flat, boy. Sa low flat. Ready, slow. Slow. Wala. Wag nyo tuloy. Likod, ready, chain. Up. Pak, ina mo, nabaliw. Ready, slow. Up. Nangyari sa'yo. Wag na. Nabaliw yung karakter. Yung mouse ko. Dito lang. Enix tayo. Tara, papamid tayo, pre. Papamid tayo. Pati Reapers, boy. Makro. Likod dito. Makro sa mid. Angat ito, burato. Ready, combo. Up, pwede na iba dyan, ah. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up, sa gitna lang ako, pre, ah. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Wala nang oras, hindi mo binanggay. Di umit yung Reapers, gago. Hindi. Apak mid. Wait lang. Apak mid. 3, 2, 1, tara, pasok. Yeah, wala ko. Pasok. Naka-OT kay Reapers eh. Yamin sa room. Tara, 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, ready, slow. Up, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, slow. Wala na. Malawa na to. Ay, bago. Tara, pasok. Yun yan. Kaya yan, mid. Huwag ka nang... Wala pa, patay pa ako eh. Reviving pa ako eh. Apak mid. Tara, pasok. Pasok mid. Portal side boy. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Dito lang ha, tayo lang. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up.
Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Tip. Tang ina mo. Charap. Tang ina nyo, kailan dalawa nakarami dun, walang niya kayo.